Bon bini den e serie di podcastnan di Botica di Servicio, Bo Salú, Nos Servicio. Botica di Servicio ke ta hopi mas serka di bo, anto p'esei nos tin e edishonnan aki kaminda nos ke informá bo, duna bo tipnan pa bo salú, papia di remedinan i asina kada bes den un edishon nos ta bai keda ta mas serka di bo. Botica di Servicio ta un di e gruponan di mas grandi na Kòrsou aktualmente ku ta konta ku diesdos lokalidat rònt Kòrsou di pariba te pabou. Bo ta kla p'e? Episodio number un ta kuminsá awor. Kon ta Shonan? Bon. Aha. Awe nos ta ku Aisha, Nadir, ami ta Solivian. Nos tin un bola nos dilanti. Awe nos tin un konsepto kaminda boso tur a manda pregunta, pensamentu, kosnan ku boso ke sa via nos página di Facebook di Botika di Servisio, anto nos ta kontestá nan. Sigur, sigur. Ready, pero pero promé ku tur kos, Aisha, Nadir, boso ta botikarionan, ta asina? Korekto, si. Kiko ta trabou di un botikario? Un trabou di botikario ta pa entregá remedi, pero banda di esei den e proseso ei nos ta kontrolá e remedinan na momento ku nos mira riba un resèpt ku tin algu ku tòg ta straño, por ehèmpel un dosering ta muchu abou òf muchu altu, Nos ta overleg esei ku dòkter, pues bo por mir'é ku nos ta e lastu pòst promé ku bo haña bo remedi, ke nos tin chèns di fangu si tin un eror òf kiko ta. Dus esei ta nos trabou den un nutshell. Ke men no solamente boso ta esnan ku ta entregá e remedi manera pueblo a kustumbrá, pero boso tin konosementu tambe di medisina. Korekto, ke men ora ku bo haña bo remedi tambe bo mester haña splikashon over di kon ta us'é, kiko bo por verwagt, ke men e ta e idea pa Informá e pashènt ora ku e ta haña su remedi. Ok. Nos ta ban pa un bo un pregunta den e bowl? Sí, spannend, spannend. Ban p'e, ban p'e. Ken ta hinka man promé? Aisha. Ban wak, ke ta? Remedinan natural manera konofló ta yuda kura malesanan transmití seksualmente. Uh, sí ta interesante bèrdat pasobra regularmente nos ta haña pashèntnan òf klientenan ku ta interesá pa usa remedinan natural. Anto konofló en bèrdat ta konosí ku e tin algun propiedat antibiótiko, pero na momento ku bo tin un malesa transmití seksualmente ya kaba esei no ta bai funshoná. Mi ta korekto òf? Bo ta korekto. Vooral ya e dosering pa e tratamento no ta prueba. Bo no sa kuantu bo tin ku usa. Korekto. Ki ora bo tin ku us'é. Anto un di e soanan òf hopi di nan ta vírus. Korekto. Anto konoflor ta mata bakteria. Anto no ta hasi nada ku esei. Si si ke men ku na momento ku bo tin un un malesa transmití seksualmente ta bon pa bo akudí na bo dòkter pa bo haña tratamentu. Pasobra e kosnan di konofló no ta esun ku ta bai yuda òf ta bai ta mas efektivo eri. Korekto. Ok. Ban wak, ban wak ki mas edenan a puntra riba nos página di Facebook di Botika di Servisio. Morning after pill mester bebe den bintikuater ora despues di tene relashon seksual. Ban kibr'el e promé. Kiko ta morning after pill? Morning after pill ta kai bou dje kategoria di nood antikonsepsie, dus bo ta bebe ora bo forma di antikonseptivo primario a faya, anto e ora ei bo tin chèns di bebe e morning after pill pa tòg asina prevení un embaraso. Dus bo ta us'el e ora ku esun faya. Ok, anto e pregunta ta, mester bebe den bintikuater ora despues di tene relashon seksual? Ta bèrdat òf no ta bèrdat? No ta bèrdat. E hopi hende ta brua pasobra nan ta tende e nomber ta bisa morning after anto nan ta kere bo mester bebe binticuater ora ke e siguiente meinta pero no ta asina nos tin dos morning after pill un di nan ta te ku tres dia despues ku bo tene relashon e otro ta te ku sinku dia despues ku bo tene relashon. Ok, entonces tin diferente. Tin dos tipo si. Kon un hende por sa kua e mester of esei no ta importa? Tin un diferencia, ya, literatura ta bisa cu esun di te cu sinku dia, suppose ora bo tin un cierto peso, un BMI, esey bo tin cu usa tambe, anto e otro no ta traha. Pero esun mas con bo tin cu wak ta cuanto dia pasa bo a tene relacion. Esei ta esun di mas importante. Korekto. Enton mas lihe bo bebe tambe, mas efektivo e ta. Presis. Dus esei ta e e diferensia mas grandi. Esun ta te ku sinku dia, ke men ori si bo a pasa tres dia ori bo sa ku bo mester di e otro, pero ta importante pa bo bebe mas lihe posibel. Esei ta e e kos di mas importante. Anto no lubida ta p'esei nos t'ei. Pasa, ya, ora bo pasa na botika, nos lo yuda bo. Dus bo por puntra libremente, anto nos lo nos lo yuda bo ku e pel korekto. Dus esei no ta un problema. Bèrdat, hopi bia hende ta tin bèrgwensa pa bin hasi e preguntanan ei na bali, pero bo por bin libremente pasobra ta profeshonal nos ta, ta nos tin e kènis, dus e ora Bo sa kon bo no mester tin miedu. Korekto. Manera nos a sali bisa na komienso, e botikarionan no ta solamente un bali medewerker manera hopi bia nos a kustumbrá, pero nan tambe tin konosementu di medisina, ke men aparte di bo dòkter di kas, bo por yega na un botika tambe ne ta un banke, hasi bo preguntanan pa bo hasi uso di e remedinan mas mihó ku ta posibel. Sigur, sigur. Anto bo tin wak ke tambe tin bia bo ta bisa, e e, bo tin miedu pasobra tin hende rondó di bo, bo ta kon puntra un di e medewerkernan, kualke asistent, Ey, mi mi por papia ku bo apart? Nan ta ala bo bai un kaminda ku bo, bo san dos por so por sinta papia, dus no ta un problema. Dus bo no mester tin miedu. Korekto. Bo tin ke di servisio riba social media tambe, Facebook, Instagram, ke men si ta un pregunta bo tin algu ku bo ke sa, mand'é einanan anto bo ta haña bo kontesta tambe ori. Ban wak, ban wak, siguiente pregunta, siguiente pensamentu ku nos a haña riba nos página di Facebook, kiko e ta bisa? Ora bo lubidá di bebe bo píldora antikonseptivo un òf dos dia, bo tin ku bebe esun di e dia plus esnan ku bo a lubidá. Ok, ban kibra un tiki den chikitu. Sorry. Sí, e ta un poko largo. Bo a lubidá di bebe bo remedi. E moral di e pregunta ta, mi tin ku hal en dje dianan? Mi tin ku bebe èkstra remedi òf mi tin ku bebe esun dje dia so? Bo tin kuminsá wak den kua siman bo ta. Ok. Pasobra, ya, pa bo kontestá e pregunta bo tin ku bo tin un regla ta kore di kuater siman. Korekto. Despues tin kuater siman. Anto depende di kua dje simannan bo lubidá, bo tin ku hasi diferente kos. Juist. Kada siman ta eksigí algu otro. Manera? Si bo lubidá unu so den promé di dos òf di tres siman, e ora ei e no ta maka uit. E no ta maka uit. Pero na momento ku bo lubida un di dos, anto e ora si nos tin wata den kua siman bo ta. Pa mi agreg'é riba esei tambe, bo lubida unu, den prome di dos di tres, bebe esun, kaba bebe otro tambe huntu. Bo ta bebe tur dos e ora. Ke men di no bul'é. Bo ta bebe esun, bebe bo siguiente ku bo mester a bebe e dia ei, n'e ora ku bo tin bebe tambe. Men si bo ta bebe nan tur anochi, anto Ayera bo no bebe. Awe ta mainta, bo a kòrda bo ta bebe gewoon mainta, anto anochi bo ta bebe esun siguiente sin problema. Anto e bo no mester tene nada, bo no mester usa kondon extra òf algu pa bo sali na estado, pasobra lo bo ta protehá. Ok. Bo aki mas nos tin, bo aki mas nos hendenan ke sa, bo aki pueblo keda sa. Pa mi, mi dis agrega algu mas. Sigur, dal bai. Pasobra dor ku nos a pone bo tin diferente kos pa diferente siman. Nos no por bai splika e koi den akinanan. Atrobe, si bo a lubida bo ta den situashon pasa libremente na un di nos botikanan, nos lo guia bo kiko lo bo tin ku hasi, kiko ta mihó opshon pa bo na e momentunan ei. Depende kua siman bo tin diferente pel ku tur e kosnan. Tin diferensha den esei inderdat. Mas mihó, ya bo ta safe. Ok, mas pregunta di morning after pill. Bo por bebe morning after pill solamente un bes den bo bida. Berdad of no ta berdad? E no ta korekto. E no ta korekto. Awor, esaki ta un un pregunta hopi gevoelig tòg, pasobra e no ta e idea pa bo usa e morning after pill na lugá di bo antikonsepsie. Pasobra ya, loke ami ta mira ta ku bibianan ta buska e morning after pill frekuentemente, anto esei tampoko no ta e idea. E no ta nifiká tampoko ku bo por us'el solamente un bia den bo bida, pasobra por pasa ku por ta un òf dos bia den aña bo ta tin un aksidente, pero e idea ta pa solamente us'é ora ku ta algu di urgensia, ta un nood. Dus no ta bèrdat ku bo por us'é un bia den bo bida so, pero e no ta idea pa bo us'é tur luna tampoko. Ya, pasobra e kiko ta e diferensha di e antikonseptivo ku e morning after pill? Sí, anto e e cosa tambe e antikonseptivo ku bo ta usa regularmente ta hopi mas betrouwbaar ku e morning after pill. Dus e ora di pakiko bo ta stens riba un kos ku no ta dje betrouwbaar ei kaminda bo por bebe e antikonseptivo gewoon regularmente i bo ta proteha hopi mas tantu ku e morning after pill. So hende, hopi hende no sa ku e morning after pill no ta traha tur ora. Juist. Preferá bo ta usa of pil of spiral of algo otro pa prevení ku e morning after pill. Dus no ta e idea pa bo bai. keda ta p'esei Aisha ta bisa no ta idea pa bo keda usa esei kada luna. Ja. So ta kisas. Sí, bèrdat, ta E por keda sin kisas. funshoná tambe. E ta traha bon sí, pero tin sierto momentonan ku e lo no traha. Juist. Ok. Ja. Bon, laga nos wak ki pregunta mas tin aki nanan. Ta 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 tam. Un tipo di antikonseptivo so tin. Bèrdat òf no No ta bèrdat? korekto, no ta korekto. Hopi hende konosé e pil, pasobra esei ta esun ku ta wòrdu usá mas tantu, pero tin otro forma di antikonseptivo tambe, ku ta por ehèmpel e prikpil, ku ta e pil den forma di prik, un inyekshon e ta ku bo ta pone kada tres luna. Bo tin tambe e renchinan, por ehèmpel e Nuvaring. Ke mas mi ta bisa ta mes? Pleister. Ah, si, e pleister. Spiral. Korektamente. Dus, pa hende, vooral pa hendenan ku ta lubidá di bebe nan tablet, tin hopi otro opshon. Pasobra bo tin bijvoorbeeld un spiral ku ta dura sinku aña largu. Dus ora sinku aña bo no tin ku dolor di kabes. Des bo no tin kòrda. Pero ya, kada un tin nan pida kosnan, nan bijwerkingnan, ke men ta hopi bon pa bo bai den gesprek ku un botikario òf un asistènt òf ku bo dòkter pa bo wak kiko ta e mihó eskoho pa bo. Pero no ta no ta pil so tin, no ta e antikonsepsie pil so tin. Si, pasobra bo no ta, bo tin ku wak, ah, pasobra mi amiga ta bebe pil, mi tambe tin ku bebe pil. No, pasobra por ta algu otro ta trapa bo. Ya, pasobra aki ta funshoná. Ey, e pleister net abo en ta trapa bo, pero no sin algu otro. Dus, si bo tin pregunta, pasa libremente, anto nos lo yuda bo. No tene miedu, bo tin ki servisio t'ei pa bo, pa informá bo, tene bo na altura, bo por sa asuntu di bo remedinan, ki ora mester ei mas, ki ora mester ei ménos, ke men. Sí. That's the way to go. Sí, korekto. Kiko ta e kos ku bo san sa enkontrá mas tantu kuné den bo san trabou, riba un dia diario, den un siman? Kosnan spontaneo ku bo san daña bo san kuné regularmente òf algu ku bo ta bisa, ey, e koki ta bale la pena pa hendenan sa por fin den nos trabou. E kos ei ta hopi varia. E dianan ta hopi varia. Bo paña bo ku tur tipo di pregunta, zowel pa loke ta trata inhoudelijk, inhoudelijk kosnan ku tin di haber ku nos kennis, pero kosnan ku tin di haber tambe rondó di kon e remedinan ta wòrdu finansiá. Ke men Ta e ta hopi hopi variá, e ta hopi variá. Logistiek, dikon no tin sierto remedinan, kiko tur nos ta hasi pa si nos logra tin otro remedi òf algu otro na su lugá. Pasobra nos tambe ta afhankelijk, no lubidá ku no ta nos ta importá tur remedi. Ya, nos ta riba un isla tambe, ke men, ya, bo ta dependé di kosnan ku ta drenta djafó. Dus, ya, ta tur ora e kosnan ta den bo man. Dus henter ora e ta un tiki pùzel tambe i ki nos ta hasi. Dus. Korekto. Lokual mi mes a bin ta ripará hopi bia ku dòkter ta preskribí un remedi pa bo, pero bo ta yega botika bo ta haña un otro. Kisas e ta funshoná mesun kos, kon bin esaki ta sosodé? Un pregunta, ki bo ke men ku un otro? Bo ta haña un otro remedi òf bo ta haña un Un otro nòmber di remedi, pero ku tin mesun funshon. Un ehèmpel, por ta dòkter a skibi paracetamol, bo sa disidí di nami Ponstant. Ah ya, esei esei si no ta un bon substitutie E marca si. diferente. E no ta un bon substitutie si. Pero. Si, e no ta un bon substitutie. So Ponstant tin henteramente un otro werkzame stof. Hopi biaha ora ku bo mira un otro nomber riba e kaha, e e ingrediente activo, dus e werkzame stof a keda mesun kos si. Okay. Dus e werking lo keda mesun kos. Pero por pasa tambe bèrdat ku bo ta haña un otro remedi ku un otro werkzame stof komo un alternativa. Okay. Pero ta importante pa hende sa ku nos no ta kambia e kosnan zomaar. Nos ta overleg ku dòkter den meeste gevallen, pero semper e ta wòrdu hasí ku un un overweging. Kaba nos a pensa, oke, bon, kiko lo ta mas mihó pa duna? Anto mirando e pakiko ta usa e remedi. Dus e kambionan no ta bai zomaar si no. Oké, Bia mi ta sinti ku e ta, huh, ta pasando ta kambia ku nan, pero Sí, sí, sí. e ta e tin un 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 overweging tras di dje, si. Sí, pasobra hopi bia mi tambe tin e idea ku ora bo, anto ya, bo tin splika e pashèntnan si, no sei si tin bia ta bai robes, pero no nos no ke kambi'é. Nos ta nos tin ku kambi'é. Sí, sí. Anto e kos tambe bo por mi ta hopi hende tambe ta hasi pregunta, nan ta bisa si mi no ta rekonosé e kaki, anto mi ta e kos di hopi great, pasobra mi ta importante pa bo sa tambe kiko bo ta bisa ta usa, kiko bo ta bisa ta bebe. Dus si bo a ripará ku algu a kambia tin bia tin hende no ta durf puntra gewoon manera ey ta ki esaki ta, kon bin e paki ta otro. Dus bo por gewoon puntra libremente. Sí, vooral puntra. Sí, Ta bo derecho, vooral ta puntra. abo tin ku bebe. Korekto, Dus, anto korekto. nos ta ei pa yuda. Yes. Bon spliká. Sí. Awo asunto di florin, pagamento di remedi. Esei ta kai den man di botika òf kon nos tin ku mir'é? La dieta te pa bo. Ta business di botika òf kon nos tin ku mir'é? Tin te maka ku seguro? E tin te maka ku botika i seguro. Ok. Mi ta kere, no mester un echt un entero un episode pa nos bai splika derover. Nos ta bin ku episode pa bo, keda pendiente. Pero nos sa tambe ku e florin ei ta mará den lei tambe. Klopt. Dus, pero ya mi ta kere tin konfushon tambe, so tin sierto botika si, tin sierto botika no. Dus mi ta kere si ta un un kos ku nos tin ku bai bin bèk riba dje dediká e tokante e pagamentu serka tambe. Mi ta kere nos nos lo bai splik'é si. Pasobra ta sinti den pueblo ku nan mester un splikashon. Dus nan lo hañ'é tambe. Si, pero eigenlijk pa kontestá e pregunta e no ta henteramente den man di botika. No. No. Ok. Ok, bon. Nos ban tira un bista akinan. Wak algun pregunta mas. Yegando final, kasi final di nos promé edishon. Lami wak. Original ta mihó ku genériko? Hmm. Ja. Ja. Eh. Kiko, kiko e persona aki lo ke men ku original? Original nan ke men di, nan ta yama nan specialiteit. Esei ta nifiká ku e fábrika ku a traha remedi promé bia, ku a pone riba merkado, E tin e specialiteit, e tin e rechten pa dies aña largu, anto despues djei tur otro fabrica ta haña e formula, nan por trae. Anto nan ta trae por ta cu un diferencia hopi chikito, pero e ingrediente como ta bisa? Activo. Activo ta keda mesun cos. Anto pa contesta e pregunta eigenlijk no. E original no tin nodi ta mihó ku e genériko. Pero loke nos ta mira den praktijk ta ku tòg bo ta haña tin hende bisa, no, mi ke original paso e esun ayá ta na mi doló di kabes. Anto hopi bia ta kosnan ku ami no por relatá na na e remedi. Dus tin hende tin mas konfiansa den original. Anto ta bon pa bo sa tambe ku ora ku bo tin konfiansa den algu e ta traha mas mihó tambe. Ya ta tin onderzoek ku nan a hasi pa generiko anto ku original nos ta yam'e. Anto a resulta ku un den dies hende ku ta bisa ku e ta haña bijvoorbeeld dolor di kabes dor ku el a usa generiko no ta bèrdat. So nan a midi tur e kosnan ei. Sorry, nuebe den dies no ta bèrdat. Un den dies si ta bèrdat. Dus e bo no sa seka ken, entonces ta dificil pa bo wak pasobra. Chance t'ei. Si, ke men bo tin tin procent di hendenan ku ta bisa ku nan no por ke remedi generico, bèrdat no por ke hende. Juist. Pero si si bo wak ke ya si bo si bo si bo mir'é ku abo tin ku usa remedi. Si ta abo tin ku usa remedi, abo mester sinti bo konfortabel. Pasobra ora bo bai wak bo tin placebo effect, bo tin nocebo effect. Kita placebo, kita nocebo effect? Placebo effect ta ora ku bo duna un remedi ku no tin un ingrediente aktivo pero tòg e tin un efekto positivo. Anto nocebo effect ta e omgekeerd, na momento ku un hende ta kere ku e kos no ta bai traha, anto e ora ei nan tin un eksperensia negativo tambe. Ami na un voorbeeld, bijvoorbeeld, Aisha tin dolor di kabes. Tin paracetamol ta kura dolor di kabes. Abo mi ta duna abo paracetamol, bo sa dos tin dolor di kabes. Abo tambe paracetamol, mi ta duna Aisha un tablet di suku. Mi ta bisa esaki ta kura bo dolor di kabes. Anto den tin percentahe di hendenan ku ta kura gewoon di dolor di kabes ku e tablet di suku. Si kaminda eigenlijk e no tin nada Bo bisa ta algu mas mental e. Sí, nan no sa bisa asina sí. Pasobra E ta mental. E no, mi no ta bisa ku kon si e ta mental òf no, e hende tin un eksperensia así. Anto esei ta loke ta konta pa mi. Si bo eksperensia ta negativo ku e genériko, mi ta komprendé e ora ku bo ke e original. Lòs si for di e ta asina òf no. Dus ku mi por prueba ku e ta bini di e remedio òf no. E nan bo ta e nocivo effect. Si abo ta bisa Aisha, no, m'a bebe e ponstan generico no a traha. E ta na mi dolor di kabes, so Aisha tambe ta bai pensa, ey, E koe ta na mi dolor di kabes. P'esei manera asta ora ku, pasobra mi ta komprende tin hende yegi purba e generico anto nan ta preferá e original, pero tin bia tin hende no a purba niun di dos, anto nan sa kaba ku ey no, mi ke original, dus E palabra original mes ta duna bo un idea manera, ah, e otro ta fake. Pasobra bo tene generico e no ta nifiká ku e kalidat ta inferior, e no ta nifiká ku e kos no ta traha bon tampoko. Bon pasá esei. Sí, pasobra e generico, no olbida, tin cu pasa den mesun onderzoeknan, menos sí, pa subi mercado. Dus nan tin ongeveer het mesun cos cu tin. Mesun cos. Bon pasa. Laga nos check djis un par di pregunta mas prome cu nos clausura. Ban wak kico mas hendenan ke sa. Mas tokante antikonseptivo, Píldora antikonseptivo ta yuda kontra di malesanan transmití seksualmente tambe. Ke men banda ku e ta yuda pa no sali na estado, e ta yuda ku malesanan transmití seksualmente. Esei ta bèrdat? No ta bèrdat. No ta bèrdat. No tin niun komponente den e antikonsepsiepil ei ku ta bai yuda bo ku niun soa. Ke men e no ta protehá kontra esei at all. Wak, ki mas nos hende nan ke sa. Asina mi no tin síntoma mas, mi por stòp ku mi antibiótika? Uh, mi gusta e pregunta aki, mi gusta e pregunta aki. Unda e kámara nan ta? Mami aki nan nan no stòp di bebe bo antibiótika asina bo sinti bo bon. Kaba e kür, kaba e kür. E risiko ta ku bo tin chèns ku e infekshon ta bin bèk anto mas èrg. Pasobra awor aki bo a duna e bakterianan un chèns di, bo sa, Ku e un maña ku nan por bringa bek, anto e kos por bin pio. Dus ta hopi bon pa bo kaba e kür manera dòkter a preskribí. No esei so, bo por haña ku resistensia. Sí. Anto si bo haña ku esei, uiteindelijk hopi chèns bo ta bai para den hospital. Juist. Pa nan behandel bo. Dus ta hopi importante pa bo kaba bo kür. Si mi a lubida e bebe ayer, mi tin mag e bebe dos awe di mi antibiotica? No, no ta manera pel, bo tin ku wak ki ora bo ta bebe. Si falta ocho ora, ya, esaki ta un rule bo bisa, algemeen bo bisa, pero si falta ocho ora pa bo bebe e siguiente pel, no. Siguiente antibiotica? E siguiente antibiotica, anto bo ta bebe seis so. Pero si falta mas ku ocho ora, bo ta bebe ainda, e ora ku bo kòrda ei, anto bebe esun na e orario ku bo ta supos di bebe. Atrobe tin diferensia den depende kua remedi tambe. Dus ta importante pa bo puntra. Nos ta yuda bo. Esei ta un tiki algemeen, pero. Si antes si bo tin, si puntra, si si bo tin duda. Depende di por ta e conseho ta otro. Yeah. Great ku nos por a kompartí Aisha ku Nadir. E preguntanan ta leuk tambe, preguntanan ta leuk. Sí, nos ta spera di por a informá bo sufisiente. Si bo tin mas pregunta manda nan den inbox di nos Facebook òf di Instagram di Botica di Servisio. Anto laga nos bisa ten un otro oportunidat. Kòrda sigui nos riba tur nos página sosial tambe sí, pasobra tur siman nos ta saka e schedulenan ku bo ta mira kua botika ta na warda. Nos ta kompartí tipnan balioso pa bo salú tokante remedi. Ke men keda ku botika di servisio. Anto nos ta topa den e siguiente edishon. Stay tuned. Así.